tinini shalo bubagra Pradot Kishore Debbarma TTADC headquarter Khumlungo Thangsogija Khumulungni headquarter Thangsogimani yagulo Ketal Shnamjak Stadium rogno Naichiri Naibokha tei aro Rungshrung tongnai rok bai bahaino koglam salaikha Rungshrung tongnai cherai rok bai koglam salaipe mani yagulo taisa Khumulungni kherengbar saknai nogo Thangsogoikha bubagra Pradot Kishore Debbarma Kherengbar saknai nogo sogoimani yagulo Ketal Shnamjak building rokno thangai naibokha arni samung homung rok bomo haike khlaijagui tong tei lukurokni bagui tamo sepsap khlaijakha aborokno thangai naibokha tinini salo bubagra Pradot Kishore Debbarmano karibo o salo minilogyo tongkha TTADC ni CM Purnochandra Jomatia EM Sohel Debbarma EM Ronil Debbarma no khobui Apon Debbarma tei Rakesh Debbarma tei juda juda tangkara adongrok